Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi nih di Rara Channel. Kali ini aku lagi di sawah nih teman-teman. Nih. Nah, aku lagi mau mencari pop it nih teman-teman. Cari pop it. Ayo kita cari teman-teman. Wow, teman-teman lihat deh. Ini nih ada slime. Wow. Ih, ternyata ada slime teman-teman. Ini nih aku ketemu slime nih. Kita taruh ya. Terus kita kumpulin ya teman-teman. Terus kita lihat lagi di sini ada apa lagi nih teman-teman. Ternyata ada pop it teman-teman. Wow, pop it-nya. Kita ambil ya teman-teman ya. Nanti kita cuci ya. Wow, aku ketemu pop it 2 nih teman-teman. Sekarang kita taruh lagi teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Semangat. Nih aku ketemu pop it yang masih dibungkus nih teman-teman nih. Wow, pop it lagi nih teman-teman. Kita buka yuk teman-teman yuk. Ini pop itnya bentuk apa ya? Oh, bentuk kotak teman-teman. Kita masukin lagi. Kita taruh ya teman-teman ya. Kita taruh di sini. Kita cari lagi ya teman-teman. Wah teman-teman, aku nemu pop it lagi teman-teman. Pop itnya pop it bentuk love. Nih, wah banyak banget ya teman-teman loh. Loh, ada bentuk ikan lagi teman-teman, sama love lagi. Ayo kita ambil ya teman-teman ya. Terus kita gabungin ya. Wah, aku dapat banyak teman-teman. Wow, ini juga pop it lagi nih teman-teman, tapi pop itnya masih dibungkus teman-teman. Nih, wah pop itnya bentuknya bentuk dinosaurus teman-teman. Kita taruh ya, kita gabungin ya teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman pop itnya. Di mana lagi ya? Nih, kita taruh di sini dulu ya, pop it. Nah, kita cari lagi. Wow, teman-teman lihat deh. Ini nih aku ketemu lagi nih, ketemu squishy. Wah, squishy-nya masih dibungkus teman-teman. Nih, aku ketemu squishy teman-teman. Ini lucu banget teman-teman. Wow, aku juga ketemu ondel-ondel teman-teman. Ini nih teman ondel-ondelnya teman-teman. Kita taruh ya teman-teman di sini. Wah teman-teman, aku ketemu pop it lagi nih teman-teman. Noh, pop it sama dimple-dimple teman-teman, simbol dimple. Nih noh. Nih aku ketemu simbol dimple teman-teman. Ya simbol dimplenya kotor teman-teman. Nanti kita cuci ya. Nih kita ambil pop itnya ya teman-teman. Kita taruh teman-teman. Kita ambil lagi pop itnya. Wow, di sini banyak pop it teman-teman. Wah teman-teman, ini nih pop it yang aku dapat nih, sama slime juga nih teman-teman. Sekarang kita hitung ya teman-teman. 1. Enggak deh, bentar ya teman-teman. Sekarang kita hitung ya, bentar ya. Ini aku taruh sini dulu ya. Terus kita taruh lagi di sini nih. Ayo kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13. Yang aku dapat ada 13 teman-teman. Nah teman-teman, sampai jumpa dulu ya videonya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di channel Rara Channel. Assalamualaikum teman-teman.